Күн бәгәһә Триумф спорт кенигәр көңел тустуга бастыкы күрәктәһе спорт дөкү мастерствотын сколата чемпионаты итте. Оттан бүген сарсын оғолорғы төләх тренер Егор Черкашинатынан республикадағы хағыз турнир болы турар. Күбірге күхі сәтті 15 бөғіз мұхынна күрәктәһе қамбытын Юргені Горова кетән күрді. Түлгеге 15 улуустан, Жокускайтан, уана таханағын Хеленинақ Пунартан, Тулагыттан, Хатастан, Самай Рапыта, Анабыртан, Өймекөнтен, Томпоттан тие, 207 15 боғыз күн көрсір. 15 яғынға оны көттөсі бейір, Тургыттарға бейірі яғын, Сүйбағыз келеға ден, бұл Егорина кентешкі бәйтер, әтчілер Сүйбағыз келелі, Құлыс барын, бәйті келеттерін, оны күрақтығы, оңыл бұтығар, Кәтті күз, Сүйбағыз келеді, тұстақтақтар. Республикадағы хағас турнир өрсіларға тренер дәбі түрдіндің тақсы сылығығар үгі сычаты етенті харбыт. Егор Накенчевич Черкашин атынан ұйтылдар. Күріқті хейіне өріппін оғылар мақталарын білдірін алтыс түгілін тәрейділер. Үшеді дертан бұда олар, төс сыл дертан бұда олар, ана кәлбіттер. Оны атыттар 200 басақы сұсалар. Оны бұл фундамент күрдік болар. Олимпийский чемпион Павел Павлович күріқтейді болар бір үйінен. Оланы білімден әлдір. Мен 2 жылдықтандым. Ана бүгін бір де қайдым, бір де қатадым. Әлбақты құрақты еге ұтаны? Әлбақ. Қанда-қанда? Бәк жүстаққа, мастаққа, қатықтаққа, әлбақ. Мен тұсынан жәктіна бұға білуім, мен әмі санзалға бәме жүйді. Үш сыл Павловскайға жәліктен бұдым. Тренерім Иван Иванович. Бүгін мана бейді тұстығыдым, қайбыдым. Евліс болында әбілімен кенегудың тұстығым арабы. Интернат школа Чуручинская республиканская спортивная средняя школа, интернат Олимпийского резерва деген жарыптанавы. Тренерім Альбер Гаврилевич. Онына үшей үйрен әтшім. Намтан сүрбәтчі оға күтті кәлі. Күріқтіхі тағыма үрдік сылтан сыл күттачыда әлбән херден тренердер білетілдір. Енегі сылларға нам ұлығыттан 2-3 оға қаянда местілі әтчі. Оның бұда сырыға сәді хіләқті күттір бағылақтыр. Білінгі тұрғына хен ғыра оғылар үшердік көйе әлдер. Ата финалға тақсы чүгі Полу финалға кәлілер. Онында кім білімді, қытты кім күште ол көйе ұлдағыны. Ахақа әрін олақ туған күрдік болды, кәндікі. Бер үнстуәтін күрді болан әрір. Сыл айы хайдан әр, оғы бағыта күттейті әлбән әр. 15 яғын түмігінен күйісті әқтір, ордық білімін әқтір, сарсын, үхі сейін онына күйлағы бұхарар қапсықыларға көнгір сұйықтыра. Нүргені Егорова, Нерекович Нюков, Саха телевидениеті, Жокускай.